funso tizinena kuti kodi pa ndalama zimene aba Chakwera 67 billion mu 6 months tizawonjezeranso ndalama zina. Ya bungwe la SEDED motsogozedwa ndi mtsogoleri wawo amene ali Sylvester Namiwa ile ndithu ndi press briefing yomwe ayankhula zinthu zingapo koma zina zinthu zodabwitsa pofunika kumvetsera kukhala mwache chero. Thank you very much. Zikomo kwambiri director monga mmene akambira director mutu wa kalata yathu lero ndi kuchitapo kanthu pa ndalama za boma zosakazidwa ndi ulemu wa mtsogoleri wa dziko opuma. Bungwe la SEDED likumema Malawi kuti ayambe kukambirana moona mtima pa yemwe ali woyenera kupatsidwa ulemu ndi kupatsidwa zinthu zomwe amayenera kulandira mtsogoleri opuma wa dziko lino. Pempholi likudza potengera zomwe zakhala zikuchitika mu ulamuliro omwe wapita posachedwawo wa Lazarus Chakwera. Ife a SEDED tili ndi funso lalikulu ili. Koda Malawi akuyenera kupereka mphoto kwa anthu osazindikira, osasamala komanso akuba mopanda pache mdzina loti kulemekeza mtsogoleri wakale? Lingaliro lathu ndiloti nthawi yakwana tsopano kuti pakhale mfundo komanso zinthu zomuyenera munthu kulandira ulemu ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino molingana ndi mmene wagwirira ntchito. Ife tikuona kuti munthu yemwe adzichoka pa udindowo zinthu zitawonongeka kuyerekeza ndi momwe adazipezera, uyo yemwe sadagwire ntchito yake bwino sakuyenera kulandira ulemu ngati mtsogoleri wopuma wa dziko lino, ndipo sakuyeneranso kupatsidwa zinthu zomwe mtsogoleri wopuma amalandira. Kunena zoona palibe chifukwa chomveka chopangira izi. Padakali pano SEDED ikupempha mabungwe a SADC, Commonwealth, former heads of states, office za kazembe, mabungwe akunja ndi a dziko muno kuti asiye kuvulaza Malawi pochita mikumano ndi Lazarus Chakwera ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino kufikira pomwe iwo achakwerawo adzasimikizidwe kuti sakukhuzidwa ndi zolakwika zomwe zakhala zikuchitika pa nthawi ya ulamuliro wawo. Ife kuno ku SEDED tikugwirizana kwathunthu ndi zomwe ayankhula mabungwe omenyera ufulu mdziko la Tanzania, pomwe bungwe la Commonwealth lasankha Chakwera kukhala mmodzi mwa anthu kapena kuti nthumwi zotsogolera zokambirana zofuna kubwezeretsa bata mdzikolo potsatira ziwawa zokhuza chisankho. Tikugwirizananso ndi mabungwe aku Tanzania kuti Chakwera alibe kuthekera kolimbikitsa mtendere, kamba kuti udindo ngati uwu umafunika munthu woti wachoka pa mpando wa mtsogoleri wa dziko mwa ulemu, osati atsogoleri ngati Chakwera omwe alephera kusankhidwanso pa upresident kamba kosaukisa dziko ndi kuba kopanda nako manyazi komanso kuzikundikira chuma. Pofuna kutsindika za izi, Chakwera adali mtsogoleri wa boma lomwe lidazunza nzika zosalakwa, pomwe m'malo moteteza anthu apolisi ndi asilikali a Malawi Defense Force ankangoonerera komanso kukhala mbali ya zigawenga zomwe zidavulaza anthu omwe tchimo lawo lidali kukwaniritsa ufulu wawo wochita zionetsero za mtendere. Kuonjezera apo, posachedwapa pomwe nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka amapereka ndondomeko ya zachuma ya pakati pa chaka, auza dziko lonse kuti nyumba zachifumu pansi pa Chakwera zaononga ndalama zokwana 67 billion pa miyezi isanu ndi umodzi okha. Izi ndi ndalama zomwe nyumba zachifumuzi zimayenera kugwiritsa ntchito chaka chonse, osati theka la chaka basi ngati momwe zakhaliramo. Ngati uku sikuba, ndife odabwa kuti ichi nchiyani kwenikweni. Kutatsala sabata imodzi kuti chisankho cha pa 16 September chichitike, mopanda manyazi Chakwera adauza dziko lino kuti akudziwa anthu omwe akuchita katangale ku kampani ya Nokma pofuna kuti vuto la kusowa kwa mafuta lipitirire, koma sadachitepo kanthu pa anthu omwe amawaganizirawo. Chakwera adayeseranso kuphimba anthu m'maso
pa nkhani ya ngozi ya ndege yomwe idapha yemwe adali wachiwiri wa dziko lino Saulos Chilima ndi ena asanu ndi atatu pa 10 June mu chaka cha 2024 ku Mtungwa mboma la Nkhatabe. Iwo adakhazikitsa kafukufuku okayikitsa yemwe ripoti lake lidawasiya Malawi ndi mafunso ochuluka opanda mayankho. Mwachidule titha kungoti linali ripoti lochititsa manyazi. Ngati izi sizokwana, pa nthawi ya ulamuliro wa Achakwera, Amalawi aona katangale onyanyira ku nyumba za chifumu. Ngakhale iwo adali mtsogoleri wa dziko, adasankha kuyang'ana kumbali osachitapo kanthu, kuwapangitsa anthu kuganizira kuti mwina nawo akhala akupindula pa nkhani za katangale zomwe zamanga nthenje mu ulamuliro wawo, monga kugula feteleza wa AIP ku Buchale, kusakazidwa kwa ndalama za matenda a COVID-19, nkhani za East Bleach ndi Bridging Foundation, komanso nkhani ya kuhakidwa kwa system yosindikizira ziphaso zoyendera. Pofika pano, SIDED yalembera kalata bungwe la ACB kuti libweretsepo poyera zikalata za mulandu wa Azuneth Satar, makamaka kuulula munthu yemwe wakhala asakutchulidwa, yemwe akuganiziridwa kuti akukhuzidwa ndi mulanduwu omwe uli mkati ku bwalo la Uxbridge Magistrates m'dziko la United Kingdom. Polephera kuchotsa ntchito a Prince Kaponda Mgaga yemwe adabweza galimoto ya mtundu wa Mercedes Benz ndi 70 million ku ACB uli ngati umboni woti Chakwera naye adalandiladi galimoto yopuma ya mtundu wa Lexus kuchokera kwa Satar. Choncho kubweretsa poyera kalata za mulandu kutha kuthandizira kuti Chakwera adzikire kumbuyo pa mphekesera zomwe zinkamvekazi. Kunama kwa Chakwera pa nkhani yolimbana ndi katangale kudaonekera poyera pomwe Amartha Chizuma omwe adali mkulu wa ACB adamangidwa pakati pa usiku. Pa nthawi inso Chakwera adayesera kuphimba nkhani pokhazikitsa kafukufuku yemwenso ripoti lake lidali losagwira mtima ndi lochititsa manyazi. Pomaliza, ife ku SIDED tikuuza nthambi za boma kuti zikepo chidwi pa malipoti tapereka mwambawa ndi cholinga choti Amalawi athandizike kudziwa ngati Achakwera ali oyenera kulandira ulemu omwe amayenera kulandira mtsogoleri wopuma yemwe adatumikira dziko lake bwino, komanso ngati akuyenera kumagwira ntchito yolimbikitsa mtendere m'mayiko ena. Chikalatachi chasayinidwa ndi Executive Director abungwe la SIDED, Mr. Sylvester Namiwa. Zikomo kwambiri comrade chifukwa chowerenga momveka bwino chikalata chimenecho. Ndikupira kuti Amalawi amva mvemvemve. Ndisanapereke bwalo kwa Priska kuti angakauche blanket, ndimafuna ndinene kuti lero tabwera ndi funso tikufunsana Amalawi. Funso likuchokera ponena kuti munthu akatumikira dziko lino ngati president komanso vice president amayenera kukhala ndi pension imeneyo imakhala yamuyaya. Ndiye tikubwera kuzafunsa lero kuti kodi wina aliyense amene watumikira mu office imeneyi ndiwenera kuti azilandira ulemu wonena kuti ni president wakale, komanso tizimpasa ndalama, pension, magalimoto, china chilichonse moyo wake wonse mosalingalira kuti kodi nthawi imene anali pa mpando adachita zotani. Funso likubwera ifa ulamuliro wathu ndi wa democracy. Democracy imayenera kuti pakabwera zinthu tizikambisana ndi kupanga lamulo. Funsoli labwera chifukwa chonena kuti mmene nduna ya zachuma imapereka dongosolo ku nyumba ya malamulo zidaululika kunena kuti ku nyumba zachifumu kunadyedwa ndalama ngati tomato 67 billion Malawi kwacha, ndalama zimene zimati zigwire ntchito miyezi 12 anazigwisa ntchito mu miyezi 6 zokha. Ndiye funso nkumati ndizoona Achakwera tizasonkheranso tizaonjezera ndalama zina. Kodi aliyense amene anakhala pa mpando wa president akamachoka tizimulemekezabe, tizimpasa ndalama yabe mosalingire kuti amapanga chani nthawi imene ali pa mpando? Ndi funso limene tikupereka lero ngati SIDED ku mtundu wa Malawi. Tikambirane moona mtima komanso modekha. Zikomo kwambiri. Ndipereke bwaloli kwa comrade Priscilla 1 minute. Mungakauche blanket.
Ife Malawi ndokhuzika kwambiri pamene Chakwera nthawi yake amangoononga ndrama mopanda dongosolo. Achakwera kumene aliko ndrama aononga zambirimbiri pamene Malawi tinali utani tikuvutika zinthu zimangokwera. Pamene amaononga ndrama Achakwera ife Malawi tinali tikudya chiteze chiyambire cha moyo wathu sizinachitike zimenezo koma Malawi chaka chimene kitadya chiteze. Maripoti amene atulusa Ayoso Abere atulusa unena kuti 67 billion pamwezi amaononga 12.2 billion pasiku amaononga 372.2 million pawa amaononga 15.2 million pama minutes amaononga 259,000 zikusonyeza kuti Achakwera ndrama zonse alinazobe ndeti kupempha pamene alipo timafuna mwina Malawi anatibwezera ndramazo kuti zingagwire ntchito moyenera maofesi mwathu malinganaso ndi maofesi amainzathu mai zamba ndrama zonse so Achakwera tani aononga ndeti mafuna tipemphe Malawi amene mukutionera amene mukutimvera tentime chimozi kuti Achakwera abwezese ndrama kuti zigwire ntchito moyenera ziko. Comrade Priska akuyankhulira Malawi onse amakamaka azimayi amanena kuti zinthu kuti ziyende bwino pamafuna kuti pakhala azimayi ndiye mzimayi wayankhula koma zimvesa chisoni chonena kuti ofisinso imene imasogozedwa kopisiko ndi mzimayi kumene konso kunali phwando langati kudya ndalama ngati akudya tomato kuti angakaonongeke. Comrade kupatula kuti munawerenga chikalata nkuthekanso kuti mungakhale ndi mawu oti muonjezere ndikupaseni baloli 1 minute mungakauche blanket. Mwina ine ndikambe kunena kuti no pa nthawi imene ndalama tikutchula apazi 67 billion yomwe parliament idavomereza kuti ipite ku ofesi ya president amayerekeza kuti ikupita ku ofesi ya president osati ku family ya Chakwera. Izi ndikulankhula chifukwa chonena kuti no office ya president imayenera kuti igwiritse ntchito ndrama zimenezi kwa chaka andi Achakwera ndi family yawo mukugwiritsa ntchito ndrama zimenezi kwa mezi 6 zikusonyeza kuti no Dr. Chakwera atibera ndalama ngati Amalawi ndikuti Achakwera abandalama pafupifupi 33.5 billion imene tikunena pano sikuti yonseyo amaliza kugwiritsa ntchito yayi mmene wakambira mchemwali wangayi kunena kuti no ndrama iyi Achakwera akuyenera ndithu alibwezere dziko la Malawi ndipo awa ni mayeso oyamba ankulu wa bungwe limene la Anti-Corruption Bureau kunena kuti Achakwera akuyenera kunena kuti ndithu ayitanitsidwe afunsidwe kuti ndrama zimene zizi agwiritsa ntchito motani apo ayi kumangidwa kumene chifukwa ndrama zimene zizi ndi misonkho ya ife ya Malawi and tukunena pano sizoyeneranso kuti boma lidzikhala kalikili koma kasaka ndrama zina zoti zigwiritsa ntchito ku State House pamene ndalama zilipo kale. Now oyimba wina ochedwa Mkasa adayimba nyimbo imene ananena kuti koma anzanu ena anapanga mwano posamuka. Munyimbo imeneyi amalankhula za mkulu wina amene adapanga chipongwe mudzi wonse kwathunthu koma poyimba Mkasa akuti anayiwala kuti chauluka chidzatera. Ndimamva Chakwera akuza mtundu wa Malawi pa press briefing kuti akupanga madongosolo kuti kutsogoloko azabwererenso mboma. Nene mazifunsa kuti mboma mafuna azabwerere ngati kansala ngati ndani chifukwa malipoti ngati awawa akusonyezeratu kuti Amalawi sangakhalenso ndi luxury yodzabwezeresanso Chakwera pa mpando chifukwa dziko lino analiononga kwambiri. Comrade nimalize ndi kuimba kwa Bile Kaunda munyimbo yake imene wangotulutsa kumene imene akuti mudzikhala tcheru akukamba za Paulo amene Paulo amadandaula za mkulu wina ochedwa Alexandria kuti Alexandria adatipanga chipongwe kwambiri ndiye Paulo amanena kuti ifeyo chipongwe chimati pangacho tilibe kuthekera kuti ngambwezere ni Mulungu yekha amene angambwezera Alexandria. Ndiye amapereka warning kwa anthu amene akupita kumene kuti mukachenjere naye. Ndefe tikunena kuti Achakwera takula pani nkudziwa ndikutengera kuti aenda nanu ifeyo
mwatipanga chipongwe ndipo mulungu kupatula ife apanga nanu azikoma kwambiri comrade ndimakulondolani bwino comrade nyimbo ya Nkasa ija adanena kuti pochoka adakathira chiteze adakapwasula mjigo koma achakwera ndi gulu lawo chomvesa chisoni cha manyazi china nchonena kuti ndifakati kufusafusa kuti kodi akulu amenewa akuyeneradi ndithu apasidwe ulemu wa mtsogoleri wakale chifukwa ndi anthu awo adakayipisira ku nyumba ya chifumu ndi kuyankhula pano ku nyumba kumene kuja kufunika ndalama zinaso zambiri zoti zikonzedwe ndizikhala ngati kuti 67 billion inachulukira kwambiri atadya adazimbidwa ndi adayambanso kuyipisira nyumba ya chifumu kuti kufunikanso ndalama zina kuti ikakonzedwe ndebe funso ndomwe kuti kodi achakwera awa akuyeneradi ndithu kuti azilandira ulemu wa president wakale wa dziko lino achakwera wadi ndithu ndiwoyenera kuti azikatiyimirira ku mabungwe ngati SADC akuyeneka kuti azipita ndithu azikatiyimirira ku mabungwe aja a Commonwealth atsogoleri opuma pa ntchito kodi achakwera awa ndiwoyenera kuti alowe mu ligi ya chair timalemekeza former president Dr. Bakiri Munuzi alowe mu ligi ya former president Dr. Joyce Banda sakayipisa anthu amenewa akapa akazopaka pakapa. Now this is why we are demanding that we need to engage constructively. We need to begin debating who deserves the honor and the benefits associated with the office of the former president. We need to develop key performance indicators that we should be using, because apapa zikuoneka kuti tikangotenga kuti basi popeza munthuyo adakhalapo ku nyumba ya chifumu ndiye ndi president wakale wopuma tizipezeza kuti tizombera mmanja zinthu zosayenera tizipereka ulemu kwa munthu osayenera. Pa Chingereza manena kuti respect is reciprocal. Pa Chichewa timanena kuti mukuhawa wera na mwanapwa na wene umwere mwanapwa. Munthu akamazinena kuti ndiwe galu iwenso zimene kuti galu ulemu munthu umazipasa ndani wekha. Ndiye funso ndona kuti kodi zonsezi zikanenedwa zithera pati zithera ponena kuti mziko munoti ndi malamulo nthambi za malamulo ku anti corruption fiscal police ku ACB financial intelligence authority ntchito ndimene takupasani mabungwe SADC Commonwealth ndiena mudikire kaye pa achakwera mukamatuma mukamaitana kuti azikakamba za mtendere pamene asilikali mu nthawi yawo apolisi amatenga ziko apolisi itu kutenga zikwanje kumatema anthu MDF yomwe imene anthu amayilemekeza ija mu nthawi yawo anelinyazisa imaonerera nzika zikuvulazidwa ndi amene yotekanene kuti silo zikatiyimirira ndikuona ngati kuti pena pake sogolo zikuno siti kuliganizira bwino. Msonkhano uno ndi watola nkhani sitinabwere pano kuti tizaonjeze gagandiwa anthu akudikira amve kuti pa uthenga umene asidi apereka kukhala mafunso otani ndiye ndimafuna kuti mundilole ndipereke bwaloli muja amene muchitira muja mukweza mkono mukakweza mkono tikutchulani mufunsa funso lanu. The floor is open for questions. Yes, I see a hand here. Mbuye munalengwa cha district ni nachoswa mbili kanza zonse tosarati cha wambo cha district nakaje nda baso sibi nene tunajana maka nisawani ina babuba boma la mwinga wa Sinta tikoza kuona so muna sididira kaje ngamina chita cha DC nanga zisachitika kuti muna atsogwa ziko ino Professor Thapita Mutaiga awosankana na miwa ukhala muna amlangize pankani za NGO wa muna kupita ku embassy mukoza kuonera nanga zinchiro za sididi ziko za kwenda morani popeza nthambi ama uzozana na mabungwe kuti mumatha ndithu kusintha mawanga boma soika sintha ziko kwambiri ndi ankhinetu fusula pamene kuti ine zamene ndapindula kwambiri pa ulamuliro wa Nkhasa wa Chakwera anandimanga 2021 ndikundiyendesa maboma 3
ndokali manga cheni cha miendo iron leg anani mangapo mu area free anandika cheni miendo area free kucha the following year 2022 napangidwa abduct 2023 anakati panga attack pamene papanga mbindikiro wa ndrama izitabedwa za kubushari ndrama za fetereza 2023 anakati panga attack malo olowera chipata cholowera ku Capitol Hill 2024 naponya nawo pang'ono adamenya anthu pa community pamene pacha 2025 ndimene munaziona zija ndimafuna ndinene ichi kuti ntchito imene timagwira ine siya person siya kunyumba kwanga ndikanakhala kuti ndimapanga za person ntchito ndiyowawa ndiyovuta boma lapita lija limafuna moyo wanga amafuna kundipa koma thandizo langa linachokera kwa mulungu amene akundisunga choncho ineyo ngati munthu ndilibe chifukwa ndi wina aliyense ndinende pano so sindinganene kuti is person nifanya zinthuzi tasira ma state agencies kuti agwire ntchito yawo imene akuyidziwa mwina ndakuyankhani pamenepo ndilibe person zonse zimene mapanga ine si za person zinakhala za person bwezi nitasiya ntchitoyi nitasiya kugwira ntchitoyi koma ndimaziwa kuti ndikugwirira ntchito amalawi choncho nothing person no grudge whatsoever but let the rule of law take its course. Nkhani yachiwiri unena kuti kunali bungwe lina nthawi imeneyo limazuzula kenaka tinakhala chete au maganizo awo ndikukhulupirira kuti pano pa CDD kuyankhula sinakhala chete and CDD sikhala chete fa CDD yo si anamiwa CDD si aphiri CDD yo si Priska CDD ndi amalawi ndifake tikanibwera pansonkhano watu wankhani ngati uno amatituma ndizimene tumazo timakanena ziti zimenezo amalawi akamaseka CDD maseka amalawi akamadandaula CDD madandaula ndi chake ndimauza ulamulo wapita ichi achina chakwera kunena kuti ngati kuli munthu oti mumukonde ndife CDD fati makuza ndizoona asogolela andale ali ndi vuto they don't want to be held accountable for their actions ukamanena zoona masanduka ndani wawo fa anthuwa amatitola ndakanakhala kuti achakwera amamva zimene tinkanena lero pano achakwera kulamulira koma adasankha kusamva ifa chajera amafuna ajere amalawi masukupa mutu ndiye zayenawo mukafusa okha ine siningabwire pano ziyankhula za bungwe lina ndiyankhula za bungwe la CDD mwaninapo zona kuti anthu kusankhidwa maudindo anthu akusankhidwa koma ndaninakali kuti ntchito ija sinimagwira kuti ine ndipindule ayi akanakhala ntchito nimagwira kuti ndipindule ndikanapindula mulamulo wa achakwera fa ndalama zimene amabazi amagulira anthu ine sine munthu wogulisa I cannot sell my soul I don't have a price ntchito iyi mulungu anandipasa ndigwirire amalawi so I'm going nowhere mark my word mukayangane ma press briefing amene takhala tikupanga mbuyo mu amanthu amandifunsa iyayi mukufuna udindo udindo ndofunikira there is nothing wrong kusankhidwa ndikatumikira dziko lako koma muziwe kuti as I'm sitting here as I'm talking to you I'm also serving my nation I'm serving Mother Malawi so you should accept and appreciate the fact that I'm serving in this capacity and I'm here I'm going nowhere sikoyamba kuyankhula izi mukabwerere mbuyo ma interview siyana anthu amafusa fuso limenelo komanso sindingakuloze nchala inuyo ndi gawo la number 4 loyimirira Malawi tili ndi executive president ndi nduna tili ndi legislature aphungu ndi speaker komanso tili ndi mabwalo ndi pachinayi pamabwera inu mukugwira ntchito yanu takonda kuti simukusunga mafuso mukufusa ndikukhulupirira kuti ndakuyankhani pa mafuso amene mwafusa yes ine zina langa ndine Gerald Viewey kuchokera ku Timven ngati ndamvetsera bwino lomwe nkhani zimene zakambidwa apapa kwenikweni tukamba nkhani zoonongeka kwa ndalama za boma zimene zili misonkho ya Malawi kwa potengera history zikuonesa kuti ma president ambiri ma former presidents kapena ma presidents opuma akhala kukhuzidwa ndi kuononga kwa ndalama za boma komano milandu yake yakhalesa kuziwika bwinobwino kuti kodi yathera pati nde apa mukamba zona kuti achakwera mwina akwena kuti abwenze ndalama zimene aononga
kwa nthawi kochepa kamene ndithu akhala akulamula dziko lino. Mwina how sure are you kuti Achakwera ndalama zimenezi abwenza komanso Amalawi angakhulupirire bwanji kuti ndalama zimenezi zibwenzedwa? Komanso mwanena kuti si president wina aliyense amene akuyena kuti azilandira ulemu makamaka former president, potengera kuti ma president enanso ambuyomu akhala kukhuzidwa ndi kuonongeka kwa ndalama zaboma, koma akhala kutumidwa ndithu kukayimirira Malawi mu misonkhano yosiyanasiyana yakunja. Ziti mwangopanga tageta Achakwera kapena mupangepo kuti mwina amenenso analamula dziko lino mbuyomu kaya anaononga ndalama zaboma nawonso abwenze ndalama kapena zikhale motani pamenepo? Tifuna itadziwa. With due respect, fuso labwino kwambiri koma limafunika evidence ndi zitsanzo. Mukayiwerenga statement yathu ikunena kuti Achakwera anatenga 67 billion ayidya ngati makaka, ndalama ija inali ya 12 months ayidya 6 months. Achakwera mu nthawi yawo ali commander in chief, asilikali ankhondo komanso apolisi amaonera anthu akumenyedwa, anthu amavulazidwa. It is on record, evidence is there. Zonena kuti akayipisa makoma a nyumba yachifumu zilipo, evidence is there. Zonena kuti anadya ndalama za COVID, evidence is there. Zonena kuti apolisi Kaponda anatenga galimoto kukabweza ku SCB ndi 70 million, it is there. So palibe cholakwika kufukula zakale. Ndiyeno tikupasina assignment kunena kuti zimene muli nazozo mukazipange mmene zapangiramu, ndiyeso mwauze ICB a Financial Intelligence kuti president wakale anapanga izi awu anapanga izi. Chifukwa kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Koma ife lero nkhani imene tabwera nawo lero ndi Achakwera umboni ulipo. Ndiye tikunena kuti Achakwera awayitane. Chifukwa tangoyankhula pano iwo palibe. Awayitane anthambiwo ndi maumboni amene alipo. Ngati munamvesera nduna ya zachuma Achakwera anapanga boma lawo linatulusa ripoti la ndege labodza. Nde timafuna ndifunse kuti anamiwa nthawi imeneja munasankhidwa kuti mukhale gulu lokuti mupange nawo kafukufuku wa ripoti limene licha, koma munatuluka pa zifukwa zomwe munafotokoza. Mwinano simumaona pano pakuti momene kamukhale momwemo potengera inde kuti munali zinthu zina zokuti sizimakusangalasani, koma ano inuyo ndi omenyera ufulu wa Amalawi amene kaziwe zomwe zikuchitika kudzera kwa inuyo. Simumaona kuti mukanakhalabe momwemo kuti mwina mubwerese inuyo zoona zenizeni kukatuluka ripoti labozalo, koma inuyo mubwerese umboni kuti izi ndi zaboza zomwe zinali kukundi izizi. Potengera kuti mwakhala ndithu mukuyankhula ripoti lija labodza kutuluke ripoti lina labwinobwino. Kabili kusura muno lero ndafunza kwambiri akwera kusamba ngo basi kene todi kublanda muno nasowa ameni siwo kamba to blanda. Thank you so much. Nkhani ya Commission of Inquiry pali act dinene chikuti dziko la Malawi ndi dziko la democracy. Ndiye democracy imakhala ndi malamulo. Munthu samangozuka kupanga zimene akufuna. Tili ndi lamulo la padera Commission of Inquiry Act. Commission of Inquiry Act imanena kuti president akasankha commission ija ikakumana imayeneka kuti ikambisane kunsonkhano woyamba kuti kodi zimene tizikambirana tizipanga uni kamera kapena tizipanga mobisa.
ndiye mafana nene kuti ine nali munthu mmodzi ife asidedi timalimba kunena kuti anthu ali ndi mafunso pa ngozi ya kuchikangawa zimene amayankhula Chakwera nduna zawo ndani zisizi kugwirizana ndiyeno adakhazikitsa commission of inquiry anandiyikamo ndinene lero kuti amafuna andipange mpoza m'maso amaona ngati kuti asidedi ndi anthu opepera asidedi si anthu opepera akiti ndanena ija imanena kuti anthu agwirizane kuti asankhe kuti kodi zokambiranazi zikhala ini kamera kapena tizibisa ndiye komiti ija idasankha kuti azikambirana mobisa ndiye funso kumanena kuti amene anali mafunso ndi Amalawi commission ija ndi Amalawi ndalama zake za Amalawi amafuna tizibisa chani 1 2 anthu amanena kuti ayo kanakhala momo kumene kuja amavota amanena kuti amapanga collective decisions kusonyeza kuti ngati muno tili anthu 15 ndiye kuti anamiwa kunena kuti iye ayitipange poyera anthu aja akavota ndikupeza kuti vote yapanga 14-1 anamiwa aluza koma pakuthapo zonse zinthu zija akanena ngati anamiwa anapanga nawo ndibwereze pamenepo ku commission of inquiry amakhala ngati ku cabinet amati collective decision mmene tili muno tiwerengane tili anthu angati ndiye tivote amene achuluka aja chiganizo chikuti atani atengera chimenecho ndiye mu nyumba muja anthu aja adakambirana kale ndifanira kuti ngoti APM is a statesman. The first thing akanayambira kwa amanga anthu saja they lied under oath ananamiza mtundu wa Malawi kunama utatenga utalumbira ndi mulandu ku Malawi kuno those people were supposed to be arrested they did this country injustice because anapasidwa ntchito yoti apereke mayankho mapeto wake anakapeza kuti anakabwirisa zifulipiti za mafunso mwachisanzo akuti pana docket imene anapanga detective a police kuma kwera fedha anayikaniza pamene chikhalirecho commission ija ndani mphamvu zofanana ndi high court ndani anganyalanyaze chigamulo cha high court pano nkhani zonena kuti Achakwera analimbidwa phone ndi president wa Zambia mukuziziwa zimenezo ngozi itachitika the first person to call anali HH kumuimbira Achakwera kumuzo ndege kwa pakuti ndifayana na kantha yonse yonse atuza kutundua Malawi so ukhala bonga kwa kumene mja ndikanapakika magazi anthu muziko muno ndi magazi aja ndalama za magazi ine ndinakana ndipo ni makana sindimafuna kugwiswa ntchito pena paliponse my conscience is clean my conscience is still life I cannot sell my soul so nachokamo as a matter of principle because I believe in transparency and accountability mukakapita section 12 la malamulo akulu adziko linamanena kuti mphamvu zimene anthu amalamulira nzo wabwereka koma kuti azigwisa ntchito mphamvu zija amafuna kuti akhale ndi chikhulupiriro kwa ife ovota koma mphamvuzo azizipanga poyera ndiye mukazaona anthu akubisa anthu akupanga zawo za ndima ndifaka Chakwera malengeza zango zija usiku pamene analeta iziwa 10 minutes after ndege kugwa ma 10 o'clock HH anayimbira Chakwera mboni ndifoni yawo ya Chakwera so vote limene ndi Malawi Congress Party amaganza ngati ndose ndifa anthu opusa so amafuna ndigwise ntchito andibake ine conscience yanga ndi amoyo ndikupa runda kuyankhani for solimozi romaliza we don't have all the time on earth ngati palibe tendichezerane mu 1-on-1 koma mbisana fika kumene mundrole angakawo chi blanket comrade Asabunpiri 30 seconds pankhani ziwiri zimene tinabwera nazo lero ndikukhulupirira kunena kuti atolankhani kumaso wa Malawi onse amene akutimvetsera kunjako akhoza kugwirizana nafe kunena kuti lingaliro ili ndiye lofunikira ani ngati Malawi tikuyenera kuti tenge direction kupangira pamawa kuti atsogolera amene adzibwera azidziwa kunena ndikapanga mistake ineyo anthu azandichosa mbuku lokuti nthawi ina yake ndinakhalapo mtsogoleri wa dziko lino ino ndinu mboni mwaona atamangidwa anyamata amene akhala kumenya anthu akhala kuzuza anthu mulilongwe kuti nduna zina za mboma la Chakwera zimakapezeka ku court kuja mamawa mpaka na mazulo mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma kumakachita kudandaula mu parliament kuti mukutimangira anthu kuamanga mamawa kuamanganso ndiye pachichewa paja pali mawa amati menya galu kuti udziwe mbu yache pamene paja situfunika somboni yayi zona tachanga presa matala ku parliament timachita kuona zona anthu aja zithuzi zilipo koma zimene zimachitika Chakwera kutani akuyang'anira so ifeyo tikugwiriza amonga mmene takambira kunena kuti no tonse Amalawi tigwirizane kuti Dr. Chakwera kuyambira pano kupita kutsogolo I think asama werengeredwenso kuti anakhala mtsogoleri wa dziko lino mwina tidzingo kamba za Abakiri Muluzi
akomanso a Joyce Banda zikomo. ndiyambire pamene ayikirapo kuti kusawerengera uku tikudikira kunena kuti nthambi za boma ziwayitane. He should have an opportunity because this is a democracy. Ma state agencies agwire ntchito, akagwira ntchito yawo akawapanga clear, akawapeza kuti zonse zimetani napa anthu amango aganizira asayeneka kulandira ulemu wawo, asayeneka kulandira mapeshoni zonse zimene amalandira azizawo. Ndisindike pamenepo sitili pano kunena kuti achakwerawa tikwavindikira iya, koma tifuna kuti tiwapase mwayi kuti azipange clear. Ndifake tikupempha nthambi zosiyana kuphatikiza pa mabungwe ndi maiko kuti imani fa achakwerawa anaponda zilonda za Malawi, anayika zilonda kufikira kwajesa chiteze iwo kugawana 67 billion Malawi kwacha. Ndeno adikira nikaye anthu awazukute akawazukuta akawapeza osalawa ifa Malawi ndife olemekeza asogolera athu timalemekeza malamulo tizawalemekeza tizawapasa ulemu wawo. Nkhani ya 67 billion nduna ya zachuma Simplice Chola akwene unawonso ayankhe nawo limozi fa amene anavomereza kuti ndalama ipite ku State House ndiwo. Komanso budget ya OPC nayonso inamalizidwa. Michael Nzamba akweneka kuti ayankhe nawo. Ndiye paja mukuziwa kuti Azamba akaita ndo parliament samapita. Ulendo uno mmene anavotera Malawi pa 16 paja Amalawi asintha kachidwe ka zinthu. Wina akaitanidwa kamanyala nyaza pali chizungu timati citizen arrest, tizangomunyamula nokawauza anthu kuti bwana munthu uja ndi uyu. The only way to change this country is to ensure that we should make those people occupying public offices very uncomfortable to abuse powers and funds. Ndineni pano kuti dziko likuti democracy enjoy ulamuliro democracy kuti tipindule tonse Malawi. Chofuna kuchita njone tugirane manja pasakhale munthu amene azikhale mphamvu zambiri kwapo sankho ana vote acha. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi tilekere pomwepo koma tilipo kuti tipitirira kuchezerana. Funso tizinena kuti kodi pa ndalama zimene achakwera 67 billion mu 6 months tizaonjezeranso ndalama zina mmene anayipisira ku State House muja akuyeneka kulandira ulemu once uguli wakale wa dziko lino Amalawi tiyambe kukambirana. Zikomo kwambiri. Thank you very much for your kind attention.